İlahi ya zat zahir al alamatal bir da bi kolefşinav kinaba go alam bugo musala on solo adina ba misala bugo hetiye bata yal halal jinda san zahir tarab Allah saya sulsi mazrak ala gira atadharun Çoygi jobi ki yasu çora katiba atadhabe Mama sunha bedur kakkida go abadiyas Ruha sesi roya semiracul mali adid Allah'a gure beşim gojo bati bat olav bugo Hedi naburak rekun vaka Allah'a suqi Zamzam aldar estarab batsa dabni yatahabun Rok ele kaba yaldat ad antulu got avafabe Vaka Allah'a sayasul mi'rade helize Allah haste agarasun gaflat olo derrehe Vatsada have bet erhana cindare qeçel dassa Allah haste munşego khirala ucaza davugo Allah haste hechabumudur sirru rakabu goni Soygi davgi kinavgo duymut iababu kunna Murada zulu tsikaraba Allah'a ukine kula Kidala gotsa da kugev bata tijini diheçev Duye Allah hastura botsulu zakat bakı Mungo hacatanigi ashaba siddiq asadi Allah'a gure becim gotey mungo du davatuge Hakkunu biçası dak atay dudat adabatun habe Allah'a votlun rak tirhi durgot abi atabe Funun al muhukan habun Allah'a gure becib gote Kinaba gobet esigitun vakavat saati yalde Rişi lado danur al gwangar al qoho yaladin Rahe rakse yasul ber ahel da sunrokhil Karamatalara karun khwaninidir mahatlo abun Une dutsa rok elkal Allah'a gure becib gote Biça semunu agarab umro duye goşeze Dutsa habu lezikro hesulu fi'lo sunu bike Hedi nabriki sihabe rohalil maidan Allah Allah'a gure becoruk etreştani zarar kolla Vaça kiri kadhavitsin baqint adareştuna Biça su kudrat bugo halqaslaha bu ole be amal Resulu kadro salezul qimata su qintame Allah'a gure beco bihi inni haberok etla Resulu sifat al hekon tirhunu ve khunu atike Bata yal kutsal sifata zutlu tafarruk Jamha sulti zekani zat gunu khadu bubukuna Mungu hiç evetun vikun Allah'a kadiri tisani Hebbu gobi şuntik abdara acaba zulbuta Şar'atul nuhal dasadu ve hani ve turuge
İbadet veretsin habun Allah'a şeytan habi. Adada umurut amunu hala adada tuge. Kinala go umura zulhutta silhalatune. Ya Rabbi necir Allah dudi aşık Allah zal. Hezulu daracaya sultade antitikuna. Ya Rabbi nici kulev halka şulgo beterhan. Bersin atle yaldasun tolevet son necir Allah. Necere murad al Allah dutsat ura zaregi. Aha yastasun Allah husnul hatimetlegi. Muzaril bila sultasa vişşara habib. Nasihat basadha bu halqin alde aharav. Hıtlara zulu vatlara utolgo halqa sulsiyav. Halk jinit satı bitulev şafaat gitsi karav. Agosi ya sulgi ruh sirru ya sulgi sirru. Fathut urit iyade jindi dastan kulbu gev. Kakala kuysa da katli imira necir habib. Dinala dat adara habun umru emiret amurav. Jindatun din aslul baq'ala maldi gwanalav. Khirat habira karun davla emir bitlalav. Hesulu tariqat kunadun murada deshana. Fashmana sita sagi unura zuthuju gwanagana. Şeyh Zabazulu Gişayh Abdul Kadir Gilani. Hesu khedunu şeyate vasilatunu havuna. Harabiya bematsasul haşim ilti bilasul. Habib astakhul kharab nasaba cindiri bukana. Salat salati Allah adati yabada imam. Duye bişunu botlu lebhesta ashazabazda. Ahlu tabi'in azzaçuri Allah'a munahal. Nazimi qari samigun hadisi bitsara zulgi.